Jimmy dwi, hanesydd a YouTuber, efo diddordeb mawr yn lle yn Gwerin Cymru. Maen nhw'n dweud dydyn fod pethau'n rhedag yn y teulu. Lliw gwallt, trwyn, dalant. Ond mewn rhai teuluoedd, maen nhw rhywbeth goruwch naturiol yn y gwaed. Ar o'n teulu felly, yn fyma, yn ardal y Barri. Porth Ceri di fyma, a mae'n barc gyhoeddus erbyn heddiw, ond yn y 19fed ganrif, oedd Ann Jenkins yn byw ymysg y coed. Neu, i roi enw arall arni, Ann Ddu. Rwan ta, mae hwnnw'n enw o'i cyfnod, dydy, a rheswm drosto fo, yn ôl rai, ydy bod Ann yn wrach ac yn gallu gwneud pob math o swinion a hyd a lledrith. Mae olion y bwthyn lle oedd Ann yn byw yma o hyd, ac i fyma fydda pobl yn dod o bell ac agos os oedd gennyn nhw broblema i chwilio am swyn neu ddiod hyd. Mi oedd gen Ann bob math o potions a lotions, meddan nhw. A, mae yna stori am ddyn ddath yma i chwilio am help efo'i love life. Rwan, mi oedd y dyn yma dros ei ben a'i glustia mewn cariad efo hogan leol, ond doedd o'm yn cael llawer o lwc efo hi. Yn ôl rhai, oedd o'n sgweiar neu uchelwr ac mewn cariad efo morwyn. Yn hytrach na derbyn na fel atab, fel rhywun call, y benderfynodd o mynd i ofyn wrth Ann am ddiod hyd i wneud i'r ferch anlwcus syrthio mewn cariad efo fo. Felly, mi ddath o a gwas yma a chnocio ar ddrws Ann. Mi oedd Ann, meddan nhw, yn gwybod yn barod i bod nhw ar ei ffordd a pham ei fod nhw yno pan ddath i at y drws. Aros tu allan nath y ddau wrth i Ann o wrach orffan i pharatoadau. Mae rhai yn sôn fod y ddau ddymryn rhy awyddus i gael gafal ar y diod a bod y ddau wedi bod yn digwylydd wrth swnio'n a chnocio ar y drws. A mae rhai yn deud bod y gwas wedi rhegi hi a'i galw'n hyll. Ymhen sbel mi ddath i allan efo'r ddiod hyd. Ac i ffwrdd ar ddau, heb dalu. Dwi'n i'm amdano chi, ond dwi'n meddwl na camgymeriad oedd hynny. Peth gwirion ofnadwy i'w wneud di gwylltio gwrach. Ac wrth i'r ddau frysio o'r goedwig, fe filltithiodd hi'r ddau, a'i troi nhw yn ddwy goedan. Mi oedd gan Ann ddau fab hefyd, a rheini'r un mor dalentog ei mam. Y dewin tregatwg a robin y rheibar. Mae rheibar, neu rheibiwr, yn cyfeirio at hen ffordd Gymraeg o swino neu filltithio pobl, sef rheibio. Doedd William, dewin tregatwg, ddim cweit mor neis a'i frawd. Mi oedd o'n rhoi menthyg pres i bobl, rhyw fath o loan shark, oedd yn defnyddio ei bwera drwg yn ôl pob tebyg. Doedd o ddim yn boblogaidd iawn. Mi oedd Robin yn fwy o ffrindiau fo pobl ac yn defnyddio ei bwerau i helpu pobl yr ardal. Does o ddim sôn os cafodd yr un o'r ddau blant, ond pwy a wyr. Falle fod disgynyddion o gwmpas o hyd yn dal ati i ddefnyddio hyd a lledrith yn ardal y Barri.